Karibu sana, etawa Mũndũ Mĩsũnĩ Youngsters, karibu sana. Nenda wambokethya mũsyaĩĩsya vaya, mũtavye masyĩtwa maku. Asani wa mũndũ ũlikile wakũlĩte ngita u, ũteũneena we nũ. Wolikile wakũlĩte ngita u, anenesa tũtũmũsya ĩ. We nũ, makethye. Nĩ kwa mwĩthukĩĩsya, ndiamũkethye ndani ya Yesu. Kwa ĩsyĩtwa ndĩtawa Rasta Ngunu, the master mwene county. Mĩsũnĩ Youngsters Band. AKA Amũtanu. Amao? Amũtanu. Amũtanu. Ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Mĩsũnĩ kwa Ndoo. Machakos County. Pamina vano na enjoyĩte rhythm yaku sana. Mwĩkesa mbĩthukĩĩsya, nona atĩ na wathi kanisani ũtew'a, nĩna kawathi, na mwĩkethukĩĩsye i, ũwasye ĩthukĩĩsye i ndeto. Kũu ĩthukĩĩsye i rhythm, mwĩkethukĩĩsye. Mwĩkethukĩĩsye Daisy. Nake ĩndĩ karibu sana mũndũ ĩ, Mĩsũnĩ. Asante. Masyĩtwa maku ma kĩvandĩ nĩ mekũ? Nĩtawa Elijah Mũlia wa Kyalo. Ĩĩ. Ambo mathĩa kwenyu, ndamĩũthĩa mamanya nĩ mba. Kwĩ andũ maku kwenyu wawetwa mamanya nesa exactly nĩ va. Aweze kwĩthĩa mavakwatia. Ĩĩ, kwĩ andũ matambĩsĩ. Ndikaeka ũsumbũe. Maĩnĩkĩie. Okay. Kwitũ numĩte kũndũ kwĩtawa Mĩsũnĩ, kwa Ndolo, Kathukĩnĩ sub-location, Muthesia ward, Ndithinĩ constituency, Masinga sub-county, Machakos County. Nĩ Mũkenya. Wĩ Mũkenya? By birth. Wĩ mbaĩ ĩkũ? Nĩ mbaĩ, nĩ Mũyĩnĩ nye. Mũyĩnĩ. Ayĩnĩ mewa me kyaũ mo? Ala masyaa va nthengo ndune, nĩ Mũyĩnĩ. Nĩ mwĩwa kwa Atui. Wĩ mwĩwa kwa Atui. Nzũkũlũ kwa Ĩthanga. Karibu sana. Andũ aingĩ nĩmakwonete nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata, wĩ na akina Yangati, wĩ na akina Albino. Yeah. Lakini mayayo aitũ mũthano mũthĩ masyaĩ, no sio nthĩ nĩmamanyanga mbeange. Na ĩndĩ mamanya, w'o mũna ũ mbandi yaku wĩtawa ata? Mbandi yaku nĩ Mĩsũnĩ. Nĩ Mĩsũnĩ, ve Mĩsũnĩ ĩla ĩngĩ kana? Ve Mĩsũnĩ ĩla ĩngĩ. Nĩmumĩte vamwe? Ĩla ya, tumĩte vandũ vamwe. Mĩsũnĩ ya Sila na Mwinde nĩ ya ngalĩko sya Kibwezi Rural. Oh, yeah, yes, yes. Nakwa nĩ wa ngalĩko sya kwa Ndolo, ngalĩko sya Masinga. Mĩsũnĩ. Naku. Yeah. Na ve Mĩsũnĩ ĩngĩ namĩw'ie Emali we, yĩtwa Mĩsũnĩ, vayo Emali Makueni. Mĩsũnĩ mbingĩ ona ngalĩko isu ya kwitũ ve Mĩsũnĩ ĩngĩ na kũndũ kwĩtwa Nzĩ. Ala. Yeah. Ndĩsĩ ndaa mambo kuna kwathi kamwe, kamwe, o kamwe, kamwe kakuo kidogo. Yeah. Andũ mambo manyaĩ. Ũkwati waku wa solo, ũvulanĩtie ũndũ wĩkany'a. Okay. O kidogo kidogo, no makunia ke. Yes. Nĩmakunie ve kana, ve wathi me vata mũuo mũno wĩtawa Kana Ndindi. Kana Ndindi. Ve ũngĩ wĩtawa Ndetee Valũa. Ndetee Valũa, ve ũngĩ, ve ũngĩ wĩtawa Walelũ. Ve ũngĩ wĩtawa Walelũ. Ndiwo ndavyola wena kũkũni. Mũkũnie Ndindi. Makũnie kũka Ndindi. Ka stanza kambe, ũkũne solo, no imaina kidogo, nde makakwatia nesa. Okay. Kana ndindi nũmambĩte nginya ngaya. Nĩkĩ niĩ ũkwenda ũndimange mama? Nĩkĩ mama? Kana ĩya ĩ. Nĩkĩ mama ũkwenda ũndimange mama? Nĩkĩ mama? Kana ĩya ĩ. Nĩkĩ mama ũkwenda ũndimange mama mo? Akũna kasolo yu nĩkekoka. Ũsu nĩ wa kana ndindi. Ũsu wĩtawa kana ndindi. Ona matũnge ĩtina ĩndĩ, wamba ũtwelesya mũna wasomeie va sukulu waku tũkũtambĩa ũlika wathi nesa ĩndĩ maũndũ ĩmekwatĩe ũ mũna umĩte vau ta mũndũ. Okay, kũsoma nzomete sukulu ĩtawa Mĩsũnĩ Primary. Nasoma, namina sukulu, namba kũka kwaso. Baadaye nasyoka sukulu, nasoma sukulu ĩtawa Kaseve Secondary. Ya yo ngalĩko ĩsu sya kwitũ. Ĩvinda yĩu namba kwĩw'a maimũ vandũ ma wathi mayenda ũkwĩta. Ngitaa nambie ũkũna tene. Nũndũ nambie kwina o tene kuma nĩ standard 3. Nainaa tena kanisanĩ kwaya. Kwoou, ti kĩndũ nokiambia namina ũkoma. Kwoou wambie kanisanĩ? Ya, na ngitaa nambie ũkũna. Akũna kanisani. Kamwe akũnaa kanisanĩ. Ona nakũnaa kanisanĩ. Yesu nipeleke kule Kanamba, nikaishi nawe kule mbinguni, na Mungu yangu, Mungu ya babu. Benzi ya mbara, waro mambizo ndio benzi ya mbara. Na nayo makũnĩa mbezi mĩũndũ ya mbaya wathi ũsu. Kana ndwamĩkũnĩa ũsu. Wakũnaa solo kana wakũnaa mbezi? Nyie ngũnaa mĩio yonthe. Lakini yu kwa ũmũnthĩ ũ, etha mbezi mambo na ndikũna ĩla. Ũmũnthĩ mbezi ninye? Ũmũnthĩ mbezi niwe. Kama kũnena nja kanisa leo, ũmũnthĩ. Ũkwĩa andũ ala jende yonthe maumaa kũmwe. Kanisa nĩyo manufacture ya mbenga. But anyway, kũu kũtumĩte, na tũkalikwa ngalĩko ĩno, lakini nĩ kĩnengo. Ona kĩmangũ ndew'a, ona ngitaa nengwie no vatha. Yeah. Syĩndũ isu maa Ngai kwa Ngai. Syumaa kwa Ngai no kũla andũ matwosaa naĩ, twĩatangĩĩe. Awe, kangĩ. Isu nĩ Adamu na Hawa. Ai, tio mathĩmbĩ. Tio Adamu. Oh, asu mathĩmbĩ. Oh, mathĩmbĩ. Ino mĩambĩle ya lakwisi nĩ. Ne. Yu wathi ngo wakũna iro kuna chorus kanisani. I kanisa kwĩra wala? Kanisa yakwa nenda kanisa ya Baptist. Baptist. Yeah. Makũna ngitaa? Ĩtũkũnaa ngitaa. Ũno ũkũna ngitaa kanisani? No ngũnaa ngitaa, no ngũnaa keyboard. Ala? Yeah. Ũkũnaa syonthe. Kwa tũkũne kama chorus, ka rhythm kama ũkũna tona ũkũna. Yu wĩ kanisani. Ala mnaenda kanisani, kanisa ni. Ĩvinda yu wakũla kanisanĩ, yavikie vai ndwew'a mũna no wambĩe mbenga kana nginya kwĩa mbengani. Kĩla kĩkĩte kwitũ nĩ kĩsyao sya mbaa wathi. Kwoou wathi ndũnoka wĩthĩa kwitũ atĩ anĩte nyie nambĩĩa. Wambĩĩe ĩvinda ya asũsũ maitũ. Maina mbathi syĩkũ? Ĩvinda ya kĩlumĩ. Ĩĩ, sũsũ wakwa etawa Ngali. Ĩĩ. Kwoou akũnaa kĩlumĩ. Na ala andũ mawetaa kwĩvandwa kyaũ, na nĩyo mũikavande kĩĩ. Sũsũ witũ, syana syake, ila ndonya ũsyĩta mau. Ila sitonyetwa ngoo nĩ ita inyakwa. Twĩsĩ kinya kiumo kiumaa kwa mbaa mama. Ĩĩ. Asu namo nĩmakũnaa ngitaa ĩvinda ya kakai. But maesĩkĩe. Twĩsĩ ĩvinda yu kũyaĩ platform ta ii. Kũtaingwa TV. Woka kwa maango, ala yu nĩmetaa maango. Aina yetonya ũthi kwambata, kwambata. Yeah. Inameta, inavika kwa maango makwa. Ve jamaa wĩtawa Samuel Mũtukũ. Ũsu ina gospel. Ve ũngĩ wĩtawa Ndeto, osaa mawĩa ma mwako lakini nĩwĩsĩ ngitaa. Nooka kwa makazini makwa. Ve ũmwe wĩtawa Benjamin Mũsyoki Nzengũ. Wainĩte wathi wetawa Kidole Kimeandikwa, aina gospel. Twoka yu mũkĩ mũsyĩ, brother wakwa ũla mũkũũ, wakũnaa na Mũkũyũnĩ tene. Simba Mũndũ? Simba Mũndũ, e manager kũu. Na oka rekodi mbandi yetawa Mĩsũũnĩ Fire Band. Mĩsũũnĩ Fire Band? Fire Band. Kwoou ĩla nyie nookie namina kwĩana, na niĩ nĩ mũtangĩĩe. Na ĩndĩ nooka yu ĩla we ayũka kwĩtwa andiĩa kyaũ, andiĩa kĩnengo. Yeah. Kũ brother aku nĩwetiwe? Nĩwetiwe. Athi ũmwe nesa. Na yu atie naku asya kawambĩĩe ĩ Mĩsũũnĩ Youngsters. Ĩĩ, nasya ndiendeesya kana ngũne mbathi syake. Nũndũ nĩ talented, nasya nĩele kũtunga kĩndũ kyakwa, ngew'a nakwa ndonya eka ata. Ĩvinda yĩĩ yonthe nũla, nũndũ neew'a wĩna knowledge ya mĩio yonthe, nũla wakũnaa ngitaa ũkethĩa nũkwĩw'a nesa. Nyie ngalĩkonĩ ya ngitaa, ĩvinda yu ya, ĩvinda ĩla yu nĩ o kĩmwana, neethukĩĩasya mũno. Ĩvinda yu andũ ala naĩ vata namo mũno nĩ Mũsyoki wa Kĩmangũ, Kasyoki wa Mũtoo. Na yu ndiũka kwĩvanga. Nĩyo nookie neethĩa yu Akeni Kele manakyakya, Mananja, Akakongo. Weethĩa yu no ngũyu ongeka ata? Ongekanga one, two. Yeah. Kwandavye rhythm ĩla ũtonya kũna ya katitũ nĩyo. No tũ rhythm o twingangĩ. Kwakũna, kwakũna. Andũ makũna ka rhythm katitũ, nĩw'a maza rhythm sya katitũ sijui syĩ nei maumio. Maglobo. Ya, yĩngĩ, kwa ngũnĩa yĩngĩ, we, ngũnĩa yĩngĩ. Wani kĩambĩte nesa ĩndĩ. Ĩndĩ ĩla kĩambĩte ata? Kĩambĩte ata? Mwakyũkĩte ata? Yĩngĩ yake. Katitũ kũya, ĩna kĩvathũkany'o na mbathi ila ingĩ nthĩ common. Nĩsĩ mwana ũsu ũtatũmĩaa to kũvulany'a na Lingala. Ũkĩthukĩĩsya mbathi sya Katitũ, andũ aingĩ ũkũkũna imeikũnaa. Nĩkĩ tene? Kwandavye nĩkĩ? Nĩsĩ mwana ũsu Ũkwe wĩthĩtwe wĩ katĩkatĩ wa live performance kadhaa mbingĩ sya aini angĩ. Twĩna ngũkũ tũsomberesya, lakini nĩ kyaũ kĩtumaa ũkethĩa ĩ mũndũ wakũna mbathi sya Kĩmangũ mbingĩ, lakini sya Katitũ ndikũna mbingĩ? Nĩsĩ Katitũ ĩ, walilye nesa, andilĩaa mũno na rhythm. Walilye mbathi mbingĩ syake syakũnangawa rhythm sana sana. Na aonwa mea ma tene maĩ star. Maĩ ma star. Mũndũ ndekaa yu record, nũndũ no kũrekodi. Wasethĩa mũndũ ũsu aithi ũrekodi nĩ mũndũ wĩsĩ kĩla ũkwĩka. Na nĩ mũndũ ũvangĩte nginya instrumental ũvangĩte, yeah. Nũndũ nesa ĩw'o ndielew'a ngewa mara mekalaa mita 6 mũndũ omende neko mazoezi. Lakini nona yu mũndũ okĩla ĩmwe alikĩte. Okĩla ĩmwe akũlya, "Solo sita wĩ va we?" Ene, ũkona. Tsunami wĩ va we? Ũkĩwa kũna kĩla kĩkara. Twi, twi, tũkũna kĩndũ, nĩngwatie mbesa. Kwa hiyo, ũũ wathi woka ũũ. Na mo waithukĩĩsya mbathi sya tene syaĩ motao, na aũme asu methaa maĩ na ngwatanĩo. Wethĩa mũndũ ta Peter Nguma aina kwa Katitũ. Nũkwona? Katitũ ũkamwĩthĩa kwa Peter Mwambi. But ti ũndũ ũmwe na laundi ĩno. Laundi ĩno kĩla mũndũ akue mũsalaba wake. Kĩla mũndũ na mbandi yake, ene, na vaisongwa. Ene. Lakini ndũkambĩa atĩ nũkũkũte. Akũkũlye mũndũ ĩ, Mĩsũnĩ. Walika ngilata ĩndĩ wathinĩ. You are mbenga. Wathinĩ wa mbenga. Brother aku. Ĩla inokie natiĩwa. By then naĩ mũtangĩĩe. Tondũ natangĩĩtwe nĩ standard 3. Tiyo nambĩĩe ina kwaya, nambĩĩa kũinteract na wesethĩa. Nooka ngooswa. Wini wa wambĩĩe onekana o tene. Ũkethĩa vavika matukũ ĩvinda yĩ ya December, December. Nooka ngakomboe makanisa. Crusades. Kaikwinĩĩa. Na iwe twende u novo nambĩĩe ũkwathanĩwa. Pastor ũmwe wetwa Muoro na ũngĩ masya, "Mwana wa kaina." Na vethe ĩvinda yu ndyaĩ namanya ũkũna ngitaa. But mwana wa kaina, akina, ũũ akasya kaina gospel, ũũ ũngĩ akasya aiye, mwana wa akũna ndanzi ũ. Na nyie wethĩa ndikwoseea mũno. Yu nendeeie, wethĩa nĩ oku mũsyĩ no ngwĩka, no ngũseũvya o ngitaa sya Rock Baba. Wethĩa no twĩkanga o mazoezi o kũu. After that, nĩvo nookie Nairobi. Nookĩte o tene o myaka ya 2006. Nĩnookie nambĩĩa kũna, nĩwĩsĩ o kũu wĩthĩawa aũme maikanga o practice. Na yu nendee yu, nĩwoye wethĩa ndina ũkwati, tyo kũla, tũla kũaso. Yu la mũthenya mbee nye kũngama stage, naũngamie stage ya Mũtemba. Simon Mũtemba? Simon Mũtemba, ĩla waĩ Maianĩ, 2009. Na tuyesene, na ndiesikie. Yu neekie ũkathũsi. Na ũndũ naĩ na ka 50 kamũ, na ĩvinda yu twevaa 50. No aneelesya o mĩnanĩ, namĩa nye nĩũkĩte ũkũlya wĩa. Na ĩla nookie namakũlya, wethĩa no meongazĩa, lakini nĩsĩ mũndũũme to kwĩyelesya. Ĩngĩ, of course, na ũkĩte ũkũlya wĩa makose. Ene. Yu ĩla nalikile yu. Nĩsĩ nĩyĩkala ĩla mĩionĩ vaa, ngitanĩ ya mbinzi. Yu kasee, kĩla athũsi yu. Ai, aliona mwana ũũ nũkũinterrupt. Angua, ambĩa niumalũke nĩ vyũ. Lakini namwelesya, na naplead nake, namwĩa nyie nũkĩte ũkũlya wĩa. Na yu wethĩa yu njamaa, ĩvinda yu akanangala, ambĩa kasee wale ũkũna ngitaa ĩsu. Ũmũnthĩ kaũla ũkwata. Namwĩa nyie ngũkũna. Lakini wethĩa ndyaĩ naũngama stage, kũu nĩna ũla wia. Twambie nini ĩkala vau. Twekala we, ambĩa ũndũ maũkĩ, aia no, ĩvinda yu nĩ Novida avumĩte. Aia andũ eka Novida. Na wethĩa nĩkala vaa, noka netya mũndũ ngitaa nũndũ naeka mũndũ anini. Nengĩ tũkwona etha yu, myaka ĩsu yonthe ndayu. Netya mũndũ ngitaa ndambata. Ĩvinda yĩu. Ona netya mũndũ ngitaa imbata. Nĩyo nookie nethĩa Mbasu. Ĩla Mbasu nookie na, we Mbasu ndamanya kana nĩũkĩte kũmbatisha. Ona ata nandĩkĩtwe Mũtemba. Namwĩa wamina na rhythm nenge. Nũnyie nakũna rhythm tene. Tiwe wanengie, nakũna. Wakũna kyaũ? Akũnĩtwe wathi wetawa Mali. Kũna. Kũna yu, nenda wamba kwĩtũnga yu athũsye ĩvinda yĩu. Ũndũ wakũnie, nakwa ninyie vaa, ninyie mũngĩ. Naku niwe yu, niwe Volo na Sami Kase. Ninyie Sami Kase yu. Wakũna rhythm. Ĩ rhythm yaendete ata? Yu kũna ũndũ wakũnĩte. Wathi yu nakũnĩiwe. Na yu wethĩa nĩkawĩw'a letiũ, twĩsĩ ĩvinda ya tene twekaa yĩthukĩĩsya kwene. Lakini wethĩa yu kĩla neekie, nye nethukĩĩsya wathi nĩthaa nakwatya. Yĩla nakũnie ii, naona mũtembe vaya nzyaĩĩsya mũno, na eka mũndũ kanini. Nakũnwa wathi wetwa Kavilingi. Nĩwĩsĩ rhythm ya Kavilingi? Ndikwatya kana no nĩtha no. Kavilingi mbete na bauke. Yĩla nakũniwe na mbio mĩkũnĩla vaa. Mũtemba ambĩa, "Aiye, kamwana ambata." Ambĩa, "Aiye, kamwana ambata," nakũna. Yĩla nakũnie, ndyaĩ naĩvwa mbandinĩ. Mũtemba okĩlile vaya asũngĩte ũkambĩkĩa singi 100. Nakwĩa DJ Mbiano neew'ie yani ta, yani neew'ie mũyo ũngĩ, nasya ethai mwene mbandi nĩwambondaa mwana, wĩsĩ vindu nĩlwavumĩte vyũ. Yu nakwata morali. Yu, ai, mũtemba ambĩa. Ambĩa kamwana wĩ sawa, ambĩkĩa 100 vaa. Na nũkwĩw'a ndiĩ, ona kũthũkũma, nĩthũkũmaa ivalũa sikaa. Yu ti ũnandĩkiwe yu. Eke simũ silent yako kũsumbũa mũno, nũndũ yĩ kũsumbũa. Ũkwĩ andũ ma mũsyĩ, ona landlord akilye kũkũnĩa oyuyu. Akwĩa ndũkaĩve rent ngwene TV-nĩ. Nĩuma, nĩalika silent? Nĩalika silent. Bas, kethĩa alika silent, vai thĩna. Mũtemba akwĩa, "Mwana wĩ sawa?" Ambĩa kamwana wĩ sawa. Ĩla ambĩie ũyu, yu nakwata moral. Yu ũla wia, nĩsĩ yu, mbee wamba kwata ngita ũkethĩa moko mathĩlĩte. Yu ũla wia wathela vyũ. Yu nakũna kũnanga ti ũyu, vindu andeka nake ta Ken wa Maria. Neewa yu nwamba uma yu nĩngaandĩkwe. Na ineetwa kĩvandĩ. Kwandĩka na ũu? Ai, mbandi, ĩsu nĩyo mbandi ĩla yaĩ funny. Na ineetwa kĩvandĩ, neetwa namba ya simũ. Ineewa ĩnaandĩkwa yu. Ndiĩwa singi 300. Per day? Per day. Na ĩngĩ yaĩ better by then. Tondũ yethaa ĩ lazima avĩte na atavĩte. Yethaa ĩ lazima akũĩve 300. Na myaka ya 2009 300 maĩ mbesa mbingĩ. Maĩ mbesa mbingĩ vyũ per day. Yu nathũkũmaa na mũtemba. Nĩvo vo nonekie nĩ ta nĩsyo ngitaa. Nosoe jamaa ũngĩ andũ akwa Kĩnyambo. Nathũmaa kwa Kĩnyambo, Kalina yaumĩla. Yu ndanzi ya mbee Kalina ataakũna. Ndakũnie nake. Kalina? Kalina Kandawa. Mbũanĩ. Yu yu twokie yu ethĩa yu Kalina nake nĩwamanya aũme ame sawa. Kalina Mbũanĩ, vamĩsĩ Mbũanĩ nĩ ilĩ. Oh, Mbũanĩ ũmwe, ũmwe. Mbũanĩ ũla ũmwe Kalina Kandawa. Oh. Nĩvo nĩnamonie ĩvinda ya mathiko ma mũkũũ. Wa, na nũkĩte va studio. Yeah. Nĩ mũna wakwa sana, ekalaa Kitengela. Yeah. Yu ndiwe nekalile kwa Kalinae mũno. Kalinae kwa Nzokolo? Kwa, yu nauma kwa Nzokolo, nai kwa Kalinae. Kwa kũneka thika mũka Nzokolo, walikana. Wathi, ndũkateke rumba. Isu syemaa andũ ma rhythm. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ikũla vau. Ongela ngaja baidi. Kwani wathi ũsu? Ĩ mwiso. Nĩw'a ayamba nesa ĩ rhythm. Ĩ, iko nau. Ndoyena nesa ũndũ ĩkwete. Ve kaa wainae. Ketawa ta kaka. Kathi aka Nzokolo ketawa ta kaka, kaa wainĩaa kũu ngunganĩ. Yeah. Ketawa ta. Makulobi wathi ya Nzokolo ya va ngunga yalikile mu Germany. Yetawa yao. Kwa kuno kangi kake kamulilikene kangi kake. Alika mbũanĩ. Alika mbũanĩ. Ayu nesa record kĩndũ. Ndiaĩ naesa record. Nauma vu w'o nookie noosa jamaa wĩta mũsanii. Plateau Boys, kuna mbathi sya mũgithi, ngoma kubwa. Twambĩĩa kũna kĩlavu kyetu twambĩĩa nĩ Rose Motel. Mũgithi? Wĩkũna bass kana kyaũ? Yeah, nakũna mũgithi, twakũna ngoma kubwa, tukakũna bongo. Wamba kũna mũgithi? Twakũna bongo. Ai bongo? Reggae. Ona ngitaa ĩno. Kwa kũna kĩndũ kĩu kya mũisyo wera yu. Ngwenda kũna ngoma kubwa nĩw'e. Kana mũkũne mũgithi, eh? Ehe. Wakakunga thirĩ wakwa nĩnene wakũrĩha nakĩ? Oi, oi, ndũtethye bicho, notethye cũcũ wakakunga. Wakakunga kunga cũcũ wakakunga. Thirĩ waku nĩ mũnene wakũrĩha nakĩ? Reggae. Ĩsyĩtwa bumping. Bumping. Ya reggae. Lakini ĩthaĩvulanĩtwe na, twaĩsĩ ĩthaĩvulanĩtwe na keyboard, kya mthemba. Nimechoka kupiga honi na nimechoka kuomba tawe. Nimechoka kupoteza time. Nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Hello baby, natamani niwe nyumbani. Nimekwama hapa njiani, kuna jam baby. What do you say, Regina Mwende? Maisha yako rafiki, hakunipendeza. Singedhani kama ungeweza kuyafanya hayo. Si kitu, mimi ni mpita njia. Bernard Kamurasya, Makore Boys. Bernard Mwandiko. Kenya mwalimu wako wa ngita ni Bernard Wambua South B. Ĩsĩ mwana witũ wa Bernard. Yeah, nĩ vundi angĩtwa Mina. Aya, Julius Alakombe asie kĩambĩre nesa, no twende mũvaka saa 1 ũmũnthĩ. Angĩ vava ketiongeka maimbia ingakũna ngita, ngakũna kyaũ. Kalo Kisangi asia Athi River, maũndũ mokĩte sawa, na mũna wangu wakwa sana, ũkĩta Shadrack Mutie kuma ngalĩko sya Qatar, asia mũna wĩna kĩnengo. Kwani ngita wavundi kũno? Nye ngita yambĩie kwa ũkuvĩ, andũ aingĩ nĩsĩ shambiki mbingĩ vethaa na thĩna ũmwe. Ũka ũkakathĩwa nĩwĩsĩ ngitaa, ai nũkwĩthĩa ndũmĩsĩ. Tondũ imeongang'anya nĩsĩ, nesa ndiĩsĩ. Nũndũ nye yu nakũna round ya mbee, nona ngitaa ĩkũnwe brother akwa. But ndwĩthĩa yu, ndyaĩtha, wesa ĩthĩa yu, naivu. Embĩa nĩkũne nesa, nakwa nĩ kana. Lakini yu ngitaa namanyĩie mũsyĩ wĩtawa kwa jamaa wĩtawa Masave. Mũsyĩ wĩtawa Masave. Ndivĩndĩwe nĩ syana syake. Yu ndaaĩsa ona ngitaa ĩkũnwa, yu naikala yu. Na mbona ngitaa ĩno ĩkũnawa, ũndũ ngũnaa ti w'o. Yu ngitaa ĩla namanyie mbee nĩ rhythm. Na yo nakũna mbandi mbingĩ nĩkũna rhythm. After rhythm, nambĩĩa ũkũna solo. Na nekala wethĩa, tũiũ ndanzinĩ ũkethĩa mbinzi ĩla, ai, ai. Wa mbinzi yakũnwa, ai. Nasya, yu andũ anĩng'anĩe solonĩ. Kĩla mũndũ asembete solonĩ. Tondũ kĩla mũndũ asembete solonĩ. Eka ngakũmũkũnĩa bass. Na mbĩũkũna bass nĩkwakali naye. Wesiethĩa yu nĩ stage, mũndũ ũla ũkũnĩte kĩndũ kĩĩ, nĩ ũkangũlya, ĩndĩ yu ĩ, vaa twĩthi ata? Kũtũ na mũndũ wa bass. Inyw'onthe mũũngamĩte kwa ngitaa ĩmwe. Yeah, lakini wethĩa ndemanya kana mwana ũyũ esĩ mĩio yonthe. Yu namwĩa ũmũnthĩ ngũna bass. Ĩla nakũnie newa kuma ũmũnthĩ ũkĩkalaa va. Na andũ aingĩ methaa mesĩ nĩsĩ bass. But bass ona tiyo ngitaa yakwa. Na ĩngĩ ndiasya nĩ wa ngitaa ĩna. Nũndũ vai mũndũ ũmanyaa ngitaa. Eka ngũkũlya kũlyo funny. Ngitaa isi itatũ ĩla ĩ vinya nĩ ĩva? Nĩ bass. Hapana. Piado. Katĩ wa Ũkamba yu tũkewa tũvange andũ ma bass. Eh? Nĩ namba. Kũiye. Wĩkaa ona ĩ, eka kũtavye. Nĩsĩ, bass mwonaa no tutu, tutu, ĩsu ti bass. Ĩsu ti bass. Ĩsu ti bass. Kwa katome kũne, wamba ũkatome kũne, tũmanye bass nĩ yĩkũ. Mbanye bass nĩ yĩkũ. Ũkũnĩa rhythm, tiw'o? Yeah, no ũkũne rhythm. Sorry. Ona kwa mũshambiki nĩndaa nĩsĩ ngitaa syonthe. Etha, mũna. Makula endo kwa ya ngitaa, nene noza ngitaa ĩjao. Ala, kwa ndo kũnĩa solo nele mu. Yu, andũ angĩ methaa mesĩ bass nĩ. Lakini ĩsu ti bass. Bass nĩ ĩva yu? Yu be, kwa kwĩ vethaa ve, yu nũtonyetha wĩsĩ bass, lakini wĩsĩ ũtumba. But yu mũndũ ũla ũkũna rhythm, aikũna kĩndũ ta Lingala. Ona, aikũna Taifa, kwa moko, Taifa Green. Kwa, ĩyo, eka kũtumba, ikwa kũno kĩndũ, ũsembanĩtye na ũndũ ũkũna solo nĩw'o. Nĩw'o thĩndũ yani. Yu ũkethĩa yu, andũ aingĩ yu amea yu, ngokuvĩ yu ve kũndũ wĩthĩaa, noma. Ĩvĩndũka, ene. Kũu bass nĩ tofauti. Kaka, tũka tũkũne. Nĩkũna isu. Kũna kĩndũ. Unaona? Hiyo ndio ngimamania kũtumba. But ve tũmaũndũ twingĩ mũno. Yu ta undwe. Ino ũkethĩa, for example, undwe. Ũkethĩa mũndũ akũnĩte. Lakini undwe ndwĩsa ũkũna ũu. Mbathi isi ya mbaa upendo, mbaa undwe. Kuna wara. Ino kũna. Ino kũna. Ino kũna iwe. Sio Lingala tu? Chamo ngima, ya. Oh. Oh, chamo ngima, ya. Kũu, ĩyo ngitaa yaku, eh. Kũu bass ĩwe. Ĩcio by the way, ngitaa. Ngitaa ĩno nĩyo nakũnie ĩtina vyũ. Na mbona yĩ mũyo mbee wenu? Ndio nakwĩa ĩ, ngitaa bass ĩ vinya vyũ. Nĩguo ũka ũkethĩa wĩw'aa ngania nũĩkatĩ nũrekodea. Lakini no kũtumba. Nũmbelewa, nũrekodea. But yes, arekodea, nũndũ eyo nĩ ĩsyĩtwa ya rekodi. But yu vavika yu ngelũkonĩ ya experience. Ndwĩthĩa, eka yu kũũtumba, na kũũthya undu, no. Vai kĩndũ kĩngĩ. Wewe nakwĩa, katĩ wa maũndũ ala me vinya, bass nĩyo ĩ vinya vyũ. Vyũ, nĩyo ngitaa ĩla ĩ vinya vyũ. Na andũ aingĩ matamanyaa. Yu Lingala ĩkũnawa ata? Yu Lingala yĩ tũndisaini twingĩ. Ĩĩ, nũndũ yu no ũkũne vaa. Isyovethyo, isyovethyo, imũkũnaa. Isyovethyo itegemeaa na rhythm ũndũ syalika. Ũkũnĩte bass wele kwĩthĩwa watenia mũndũ wa rhythm. Bass ye. Ona ndĩsyanĩwa rhythm. Bass ĩsyanĩwa kĩthembe. Kĩthembe ata yu? Nĩwe nakwĩa, nĩwe nakwĩa music ĩ vinya. Nona? Bass na kĩthembe. Ona bass maisene na rhythm. Bass maisene na solo. Nũndũ bass no ĩnene na ta solo. Ĩkaisyo ũndũ wakĩtie kũya. Solo ũndũ wakũna, no ũkũne bass ĩkambũ. Kata mũkũna kakũna wau. Kambe. Yamba kwamba. No yamba wau. Nũndũ yu ndwanene ngitaa. Yu kwa kũna va, ti, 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 lu. Vaa ũyu. Aye. Rĩu no ngũne. Ene, ũnũ wama kũna, ti, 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 tu, tu. Ale, yu ndo bass, yalamba ũu. Kũu nĩmasyanĩw'e. Ũtĩw'e ngĩ mayo. Eh? Kũu nĩwona. Yu bass. Mavikaa kwĩ, mavikaa ii sya katatũ tiw'o? Yu no kũla yu ũatĩĩa, nini ĩmwe. Oh, maile kwatĩ yu. Baba, rodia ta yu. Ene kuma vanga iva. Iwele ũtha ume kwetu. Oh? Iwambe ambe. Yu ke ngitani isu. Oh? Yu no kũla va minus nĩ isu yoka. Ũndũ ũndũ mwa. Kau. Kũkũ bass. Ĩsyanĩwa kĩthembe. Ũnũketha wĩsĩ kũkũna bass ata. Na ndwĩthĩa ndũtonya manya. None punch ĩsu ya kĩthembe. Nĩyo bass ũvalũkaa nayo. Ũkethĩa syĩ toninĩ. Ũkethĩa syĩvalũka, syĩvalũka vandũ vamwe. Wombelo wayu. But ũnũkethĩa wĩsĩ bass ata na ndũtonya kũvalũka na kĩthembe. Ndwĩsa kũna, ona record ndwĩsa record kĩthembe. Yeah. Syĩ smooth. Yeah. Ũkethĩa wambĩtie mĩombele yaku kĩthembe kĩte tondũ wakyo vyũ. Nĩw'o na asa ingĩ wenda ndanzi nũkethĩa ĩ. Mũndũ vaa we atindĩie tu. Lakini yu wethukĩĩsya kĩthembe design yake. Aya. Rhythm nũtonya yatia kĩthembe, lakini bass yaendete design yake. Tembete zili tunakukethĩa nini? Ona. Lakini ũkew'a tu, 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 lakini nũndũ andũ namile. Ũkew'a masya mwana ũtakũna. Akũna akakoma. Akũna, mwana ũsu ũtakũna. Nĩkaĩw'a tu, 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 lakini ndeũmanya kĩla wendete. Eka ombatisha. Wani wĩvitha mũno sana. Yona mwĩno yoka ũ. Ikwanda vĩndĩ yu, ũlĩthotuka no, iwa uma wakwa ekũyũ waiwa. Inauma vu. Inauma kwa kũkũna mbathi isu. Nĩyo nookie ĩthĩa neew'a. Ĩndĩ mbee nĩnosiw'a na nambĩĩe record. Nĩnarekodĩte o tene. Noki nĩw'aa maikũlya, "Ĩndĩ we ũneyĩtie mĩsũnĩ nĩkĩ?" But narekodĩte tene. Narekodĩte 2011. 2011? Yeah. Album ya mbee? Album ya mbee. Na ndyaongela ĩngĩ. Lakini ũnakũnie kamwe ka MCA. Kau ka MCA noko nookie nako. Ala kana ũnakũnie nesa. Wakũna kwa thikuni nende we, kwa thikuni wakũnete. Kwa tũkũnie kidogo. Hey. Rhythm ya mbara. Eh? Rhythm ya mbara. Is it rhythm? Ĩte kũnwa tu, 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 le, alafu rhythm, solo. Na wathi ũngĩ waku? Wathi ũngĩ waku, kwa kũna ka walelu, solo ya walelu. La valua. Ũngĩ, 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 ũngĩ. Ũngĩ wa album ĩsu ya, ĩsu ĩmwe. Asante mama. Mama mzazi. Mama mzazi, yes, mama mzazi. Yeah, uko na huu. Ĩvinda yĩ yonthe kuma wina wathi ũsu 2011 nginya oyu, nĩkĩ ũtaa record ĩngĩ? Nĩwĩsĩ, nokie wethĩa, nĩwĩsĩ mũndũ amina amba ũtwaana. Namba kwamba ĩkala serious na kweteela. Yaani watwaanie weka wathi? Nĩwĩsĩ, no ala mathĩna nũndũ, nĩwĩsĩ wĩ hustler. Inambia ũika hesabu namba ũthima. Katikati wa music, nguma, na family. Nona family nĩ muhimu sana. Kwa hivyo wasakũie ngitaa na family, wona kava family? Nona kava family. Kwani nũndũ wa kyaũ? Maanisha ngitaa ndĩlũmya family? Andũ, nĩwĩsĩ, andũ aingĩ ma ngitaa sana sana nĩtũsembaa mũno kwamba ũmantha i nguma sya tũkethe. Tũkolwa nĩ family. Yu ũkethĩa nũũ nũvikisye myaka 50, naku nĩndĩ yu ũmantha kĩveti. Wona wĩsa ũkĩkwatĩa vana nũkũie. Ve vinya. Nũkwona? Ve vinya sana. Alafu wĩsĩa nũndũ ndina ũla ũtonyi mwingĩ. No ũtonyi ũla mũnini ndonya ũkwata. Nambe kũshughulikia family yakwa. So, ti ati mbathi siivo, na album zaidi ya 20. Na weteele kyaũ? No support naite. Na weteele kyaũ? No support nde nayo. Kwoou ngakwata, ona yu ũkambĩa, yu ũmũnthĩ tũkĩle tũi. Tũi studio. Ndiambĩa ũkwĩa ĩ, na ndweke ĩ, nĩke ĩ. Na nĩ 100%, ndĩsa kũna kating'ĩ. Yeah. Na yu ĩla ũkũnaa mbandinĩ, ĩvendaa mbesa kũkũna, ũkũendaa ũkũna mbandinĩ? Mbandinĩ nekia andũ kwe mbandi. Kĩndũ kya mbee, ndiandĩkawa mbandi, maisha makwa. Kĩla nĩkaa, wĩkaa mbosa kĩ machinery. Yeah. Ũkakũna vandũ. Ũkani book, na yu nĩ book tene. Mũthenya mũna ngetha na ndanzi vana, ngakũĩva kĩna. Yu nye vala yu nookie ũvika na nĩ ndathili. Aya, etha nĩ mũndũ wĩ best yakwa, ndiwe ndonyoka ngamũkwata kw'oko. Kwa none kwekala ona ĩnga ngeyũmĩĩsyo kĩla kĩnĩ ũkũnenga. But sana sana nĩkaa ũkomboa. Komboa. Yeah. Pa mũndũ twende na kũminĩa. Pa ve mũndũ eumbĩa. Andũ ĩkwanza nĩngĩ vyũ meũmbĩa ũndũ ũtonya ũkomana ũkamavundĩsya ngitaa. Kuma mew'a wĩsĩ ngitaa mbingĩ, maybe no wambe ũmanenga namba yoo yaku, maitekesa kũlwa. Wĩsĩ nthĩa mũndũ w'onthe nenda learn music, nĩwew'a ena a lot of knowledge in instrumentals ya wathi ka, syĩndũ ingĩ na knowledge ya wathi nĩ kyaũ. Wathi ti kwathamya na kwasya ũkũnĩwe ngitaa wine. Wathi wĩna maũndũ maingĩ, na nĩngĩ no ũseo. Ũkesa kwĩthĩa onaku ũilika mbandinĩ, wenda wĩnwenda kwambĩa mbandi, nĩwamba ũsoma masomo kwĩ andũ ala ma expert ma kĩla ngalĩko. Ndũkende kwĩvundĩsya ngitaa, wamanya ũkũna solo, wamanya cowbell ũilika vo, wamanya kwambĩa vumu ũilika vo. Ĩka kĩndũ twa research nĩ kana wĩlika wathinĩ, walika ta professional, na walika wathi ta business. Kĩndũ kya vata mũno kyo nĩtavasya mũndũ w'onthe ndambĩa mbandi in future. Maybe no manenge namba yaku. Kwa mwĩthukĩĩsya na kwa mũsyaĩĩsya ũla ũnzyaĩĩsye, namba yakwa nĩ 07200 49652. 0720 049652. Na tafadhali, ethĩwa ũkũngũnĩa simũ, ngũnĩe simũ tũtethanie. Yes, yes, yes. Ti ala. Ndũkambĩe ũngũna ambe ũmbĩe atĩ venda, nũndũ business, ĩno ĩ business, nĩmĩosaa ta business. Kũu ndũkambĩe ũngũna ambe ũmbĩe wĩmantha kĩveti, nĩna kĩveti. Kana ũmbĩe atĩ wĩmantha mũsee, nĩna kĩveti already. Namba yake no ũtavye nĩ 0720 049 652. 0720. Mekũna nginya ĩkauma silent. 0720 049 652, ndũkamũne oyu nũndũ e studio. Eso mantho baadaye, kenda wĩna kĩndũ kya ũmũtavya, wenda ũmũthuthya, wenda ũmũkwata mbau, wĩse kwĩthĩa ĩndĩ nĩmwasonga na mbee. Facebook, YouTube wĩtawa ata? YouTube, wĩthi vaya YouTube, wandĩke Rasta Ngunu. Wandĩka Rasta Ngunu. Mbathi syakwa nĩsyĩkũka vu syonthe, no subscribe. Matukũ aa andũ meka ũsubscribe. Nĩ kana wĩthĩe mokĩlya mbandi. Na wĩthĩe nĩtwatethany'a kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Yeah. Nĩkwatya kĩu nĩ kĩseo. Nona nũndũ wa masaa twĩsomantha na mũthenya ũngĩ. Yeah. Na nĩtangũmantha kĩlungu kya kũneenea ĩũlũ wa wathi mũno, ũkethĩa andũ nĩmamanya kĩũliku. Nĩnonete ve andũ aingĩ makĩaa vyũ kumĩla mũno nĩkwĩthĩwa maĩsĩ ũkũna ngitaa, kana maĩsĩ kwĩka maũndũ mana. Na nĩtwambĩĩe kashow kanini, ka yĩiko ya mbenga, yani, ũkesa ĩthĩa ũndũ wathi ũũ, ũkethĩa twa, nekala nthĩ na mĩnaĩle kũna ngitaa, wĩthĩa twa, ona wenda nĩ kũvundĩsya tũkasya, tũmĩne, ve mbandi itatũ syenda kwambĩĩa kwina Ũkambanĩ. Na yĩsĩ ũkũna ngitaa, twakũna training sessions live. Yeah. Makavundĩwa makeana, makesa ũrekodi, na tũkesa ũmona, ũkesa ĩthĩa nithyĩ twamaya kuma maya, maya, matukũ maingĩ mashabiki ithyĩ, twĩsaa kwĩw'a mbandi ya rekodi. Manya ve mbandi mbingĩ mũno ita rekodi na syĩ talent, kana ingĩ kĩao rekodi, syĩsĩ kũandĩka imbathi, lakini maĩsĩ kyaũ. So, nenda nĩngũ come up na ka concept kwĩthĩa twaseũvya kĩlungu kya kũea andũ. Wenda nĩwĩsĩ wenda kwambĩĩa mbandi, by the way, manthana nakwa yu. Nĩngũkwony'a tũkomana mũno ata ũyu, twĩke session, twĩke training. Nĩwĩse kwona warekodie na watw'ĩkie star kwĩsĩla kũewa. Nũndũ aini aingĩ nĩsie kwĩthĩa maĩaa nzĩa kwĩsĩla ĩtegemea, yani kũfaulu kwa aini aingĩ ĩtegemea na malandi mokonĩ mau. Ũla wakomana nake wa mbee nũũ? Ndũkasembe kũrekodi, kũrekodi ti kĩla kĩndũ. By the way, kũrekodi mbathi kaseti ikavika 30 ti aĩ nĩw'o kwina. No ũrekodi na wathi ũmwe, na ũkethĩa wathi ũsu ũmwe wĩ wathi mũseo, na wathi ũtonya wina nginya ũkathele. Na wĩlika wathinĩ, nĩ ũseo ũkethĩa twasisya mũndũ wĩsĩ wathi, nũndũ onthe malikile wathinĩ kĩ tofauti. Wĩkomana na Maima ekwĩa alikile vana, ambĩĩe kũna ithembe vana. Wĩkomana na Ken wa Maria ekwĩa ambĩĩe vana. Wĩkomana na Katombi ekwĩa ambĩĩe na kũu kwa Kĩsese. Wĩkomana na mũndũ ta Karanga ekwĩa ambĩĩe na kũna. Nũkwelewa? So, ĩtegemea walandi mokonĩ mau, na nĩũtegemea ũndũ mwaandolianie na mũndũ ũsu, na ĩkala wĩse kũtwĩwa kũkumya. So, nonaa mbandi mbingĩ ũtiwa syaumie mbandinĩ ila ingĩ. Lakini oyu nũndũ wathi nũvĩndũkĩte, nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Ketha wenda kwina, ũketha nũeyumĩlya. No ũkamantha mũndũ ũmwe, ti ũkũmanthe mũndũ wa kũnĩa ngitaa. No ũewe, no ũkamantha ngitaa, ngitaa ĩkĩtaa vundĩanĩw'a, no ende, ona ende ndũmĩsĩ, no ũmanye. I believe so. Yeah. Nĩ skill, it's a skill you can learn. Ũndũ mũndũ ũtonya kwĩka, ũtonya drive kũtwaa ngalĩ, kana kũtwaa motorbike, kana kũtwaa kyaũ, nĩ kĩndũ ũtonya ũvundĩw'a. Na kwĩtha wĩ ambitious. I think that's, kau nĩ kĩndũ twaĩlĩte kũkĩsisya mũno mũno, ta mafans ya ma Mbenga ũkethĩa twasia. Kethĩa nũenda record, manthana nakwa ngonye, tũkwambĩa kĩlungu very soon. Tũkembala na session ĩla mũndũ tũkakomana nake, mũtumĩa akambĩa na guitar lessons. Tuone tondũ ũendee no mana, ũkesa kwĩthĩa no twavundĩsya angĩ, na nũndũ ĩvinda nĩvĩndũkĩte nĩ ya mĩtandao. Kĩla ngwenda mũkesemba nthĩnĩ wa YouTube yake, tafadhali mũ subscribe, mũkwate mbau. Kethĩa wĩna support no mũnenga, nĩsĩ vengĩ mekesa kwĩlola kĩlungu kĩ baadaye, tũisyokea kana nthĩnĩ wa YouTube. Kethĩa nũenda support, nũenda ũmũsupport, nĩwamwĩw'a, nĩwew'a ena talent. Enda namba yake nĩyo ĩsu anengane, 0720 049 652. Save, ndũkakũne simũ oyu. Save namba ĩsu ma studio mwĩsa kũmanyana. Ũmwĩke 1 2 1 2, na ĩndĩ wĩsa ĩnthĩa nĩtwatwaa wathi na mbee au sio. Mwĩtwa wa Mbuvo Super Band, Kaloiko, embĩa bialo tinia mũna ũsu sana. Ambĩa nĩũkethye vyũ. Na mwĩtwa Bernard Mwĩtũko. Nĩ kĩmwana kyakwa. Na angĩ aingĩ vyũ. Oh, nĩ kĩmwana kyaku? Nĩ kĩmwana kyakwa. Ĩĩ. Kana nĩmekangĩaa o recording. Kwoou wona recording bado no mbĩtĩe. Nĩkaa recording. Wĩna recording? Yeah. Mũnana ũyũ. Maybe no ũtinie mĩna yaku, kana ndeto syaku ila ũnonete mashabiki sya mũthya, twendee na ũmina kĩlungu, nũndũ masaa na mambĩĩa ũtũkyenga. Okay, na mbokethya mũna wakwa wĩtawa Patrick Mũtukũ, AKA Mũnene, ena family yake me Pipeline. Nĩmwe twĩ ĩmwe maũndũnĩ. Nĩkethya mũna wĩtawa Stephen Ndeleva, e South B. Nĩkethya jamaa wangu wĩtawa Nicholas. Nicholas, ethaa ngalĩko sya Kibera. Kwoou twĩthe wĩ ĩmwe maũndũnĩ. Ve jamaa kwĩtwa Kalito, Kalito naku Ketheke. Ve mũna wangu kwĩtwa Patrick Kyalo. Ũngethesye Bernard Mũnene, na mĩnaa yonthe yĩ Rwai, nĩekĩtie kw'oko. Kwoou namũkethya mũno, na nasani nũndũ wa kũngwata kw'oko. Ũla ũngĩ ndonya ũmũkethya nĩ kũkethya family yakwa. Kĩveti kĩtwa Janet Mũkono Mũnaa, na syana Gabriel Kyalo Mũnaa, Paulina Mũthoki Mũnaa, na Anne Mbũlwa Mũnaa. Isu family yaku. Maketheke sana shauri ya Rasta Nguno mwene. Yeah. Haya, thank you so much, mũndũ Rasta Nguno, kwondũ wa kũka. Ĩngĩ nĩnonie mbathi syaku nĩsyendie, tũkaithaũkaa vaa, na ĩndĩ tũũmanthana tũke ĩngĩ. Wĩthĩe twakũna kũndũ ũtavya. Thank you so much, kwondũ wa kũka. Yeah. Waku mĩsyĩnĩ matavye nĩ mũtongoi. Yeah. Andũ ma Mĩsũũnĩ kwa Ndolo, mĩthyũlũlũko ma Kĩwanzanĩ. Ĩkarakara. Vaa mũtongoi nĩvo mũsyĩ wa ini. Kwoou anytime ũkatamanyĩsya o mwenzako nake akaũa TV ũkethĩa no kwĩkala. Na wĩthĩa no mũkwona asanii menyu ũndũ maendee. Ĩĩ. Na mwitũkwata kw'oko. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ ũu yo no mũmũ. Mũmũ sana. No mũmũ, lakini wĩthaa ndwenda o kwĩyũmĩĩsya. Ĩĩ. Na ndwĩthaa wĩ serious na ĩla ũkwĩka, ndũkakũne tũngitaa ya tũkethe. Ĩĩ. Ĩĩ, kwa ala mevundĩsya, ndũkakũne tũngitaa wĩthĩe atĩ kijiji kwenyu nĩw'o nzamba ya tũkethe. Kũna wathi ũkũtethye. Ĩĩ, kwoou ndyashukuru mũno ta mashambiki. Thank you so much, thank you so much. Na ĩndĩ ala onthe mailya kĩlungu, mũndũ kwĩtwa Kamosu, Makulovu, Winnie, Sharon, na ala angĩ onthe, Liz. Thank you so much kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu. Eka tũvike vu mũthano ũmũnthĩ nthĩnĩ wa Wendo Wednesday. Twĩ nake Mĩsũũnĩ Young Stars. Enda nthĩnĩ wa YouTube, nthĩnĩ wa subscribe, nĩ wa mũsapoti. Na ĩndĩ naũnenga namba yake vau ĩndĩ mũtonya, ũndũ mũtonya kũtethany'a, ũndũ wa mũsapoti bado, tũendee kũendeea. Na nĩngĩ ĩndĩ, mũthano wa ũnĩ tũkethwa na ndani nthĩnĩ wa One Man Guitar. Na ĩndĩ twĩkomania kũĩa ĩndĩ Labaita Lounge, ngalĩko sya Upper Hill mũthanĩ wa ũnĩa wĩo, twĩ na Katombi ku twĩntha ĩndĩ tũisũngaga kidogo Kamba Night, kwa wĩndĩ wĩ mũthokye sana tũkomanie kũu ketha nũenda kumĩla mĩtaani. Na ĩndĩ wa thanthatũ tũkethwa nake Kyamũtwi Boys Band ya Kajoni, Kyamũtwi nũkethwa kwambata kwambata wa thanthatũ ũkĩte na Star, kwoou ĩndĩ ndũkaelwe nĩ kwĩloela kĩlungu kĩu. Na ĩndĩ wa kyumwa, tĩkomania ngalĩko sya JCC Wote, nthĩnĩ wa first anniversary ya Mũtongoi TV, twĩkethwa na Kasolo, Stephen Kasolo, na mũna wĩtawa, ti mũna, I mean, kwene, language yakwa ya secular nĩ nthũku mũno. Kwĩsa kwĩta pastor mũna akaũkũna mboya nthũku mũno. Ĩmaanisha Stella Mengele, mũna wĩtawa Zipporah Eric na Kasolo. Na ĩndĩ kyathĩ kĩu kethwa ĩndĩ kĩkwatĩwe sana vyũ nĩ ũmwe witũ wĩtawa Vero Willy, na ũngĩ wĩtawa Robert Mũtũnge, makethwa ngalĩko isu. Nyie ngavika ku tene, andũ ma Wote, tũkomanie ku Wote, JCC, wa kyumwa ũũ tũtanĩe syawa anniversary ya mbee ya Mũtongoi TV. Ngĩ mwana waũnĩ, tũi nesa twatethya mĩtandaonĩ, ngalĩko syonthe nĩ @DJBiado, kawende twaendeea na kũtumwa twakasya, we are the Benga Nation. Ngĩ mwana waũnĩ, tiwa nesa.